Yes. May isa pa kabiwag e performance ni Nash. Kontanos kibo reaksyon ta despues di amak isa kini. Bon, pa kumisa, impresionante. Anto tambe algo dos kuta pone bu pensa. Ita kuma gusto e texto na ma siya hopi mesma si asta un pari volte di e texto na kabila. Especialmente e repugnando same sex relasyon. Ah, pero é performance para o mês também. Yeah, hopi símbolo, hopi simbolismo, hopi serenidade, a gente ter o grupo que está presente, a participação, não me enjoy, é bonita, é bonita. Thank you. Yeah.